Qırım ışıqsız qalğan soñ yarımadamıznıñ çoqusı qasabaları devamlı vaqıt yarıq ile teminlenmey. Qarasuvbazarda nasıl vaziyet elektroağ meselesi boyunca üküm süre, degen sualge cevap bermek içün biz Qarasuvbazar şeer memuriyetine keldik. Şeer memuriyetinde qıtadan generatorlarnı ketirgenlerini bildirdiler, olar ile episi müim obyektlerni temin etecekler. Жители Белогорска живут в таких же условиях, как и весь остальной Крым. Может быть, единственное, нам не повезло, у нас район большой, населенных пунктов 80, сети старые, протяженные, поэтому все, что у нас получается при выделенном лимите 4 мегаватта, мы можем подавать воду людям по часу через 11 часов, то есть 2 часа в сутки. Akimiyet vekilleri vatandaşlarımız içün bu vaziyette neni yapqanını bildirip, olarnıñ fikirlerini ayttılar. В районе ситуация связана с межнациональными вопросами, все под контролем, никаких межнациональных конфликтов у нас не происходит, именно связанных на почве каких-то либо неприязненностей друг к другу. Мы стараемся как-то ездить по людям, объяснять всю эту ситуацию, что нужно переждать, потерпеть. Из числа крымско-татарского населения никто не готов сегодня поддерживать вот эту блокаду, так как Ленур Ислямов высказывается там на Украине материковой, где что крымские татары готовы терпеть, мучиться. Нет, не готовы. Şeerdeki tükânlar generatorlarnıñ yardımı ile çalışa, köydeki tükânlar ise fener ya da çıraq ile künni keçireler. Мы работаем на генераторе, потому что у нас постоянно нет света, скоропортящиеся продукты и холодильники тоже размораживаются, если не будет света, ну, как бы генератор не подключать. Muşaş köyünde küçük balalar ile çoq qoranta yaşay. Bu üç balalı qorantada on aylıq egizler ve eki yarım yıllıq oğlançıq öse. Olar yarıqsızlıqtan ğayrı, qızdıruv problemağa rastkeleler. Ну, конечно, сложно то, что свет выключили, тем более в такое время. Тяжело с детьми, свет дают очень мало. С утра могут дать на час, вечером могут на 3 часа дать. Тяжело с детьми, так как они у нас поздно спать ложатся. Тяжело их развлекать. Сидим с погремушками, с музыкой, с телефонами, как-то развлекаем, пытаемся. Гости приходят, пытаются развлекать. Ну, соседи, конечно, молодцы наши, помогают, приходят, помогают с детьми сидеть, чем могут, помогают. Ну вот, детей я, например, кормлю молоком, а холодильник не работает, мне приходится ходить к соседке, к тете Лене, у нее генератор, мы, ну, только так спасаемся, что ее можно в холодильник положить. Köyde de qartlar yaşay. Olar içün de elektr ağınıñ olmamazlığı ğayet oñaytsızdır. Ebet, o doğru degil. Söylediler, 2 saat vermeycekler, 2 saat svet olmaycaq dep, a şimdi наоборот. Только 2 saat svet berirler. Qart adam, ebet, qart adam, beş vaqıt namaz qılay. Beş namaz qılmaq içün beş kere abdest almaq kerek. Sıcaq suv olmay er vaqıt, salqın suvdan abdest alay, tışarı çıqay. Qıyın oluy, peçke yaqayıq da, söylegenim kibi, ağaç yoq. Bu bala eglencemiz, Alla bersin, uzaq ömürler bersin. Mana bayquş yanımızdaki bile çıqıp oturamay dey, qaranlıqtan qorqayım men dey, qorqayım dey. Kel qızım yanıma, öz dizime kel desem, men qorqayım dey. Neden qorqaysıñ? Ya svet yoq da dey. Qızçıqnıñ anası evlâdını er taraflama eglendirmege tırışqanını ayttı. Мы играем в шарики, в мячики играем, в куклы играем. Потом в часиков 9 ложится спать, а мы сидим при лампе, со свечками. Ну, как бы так проводим время. А днем идем в гости. Bu qara künlerni balalarımızğa körmege nasip etken insanlarnıñ aqqından, elbette, Allahtan ğayrı kimse kelmez. Amma vatandaşlarımız içün yahşılıq istegen insanlar böyle hıyanetlikni yapmazlar. Fadime Seytmamut, Edem İsmailov, Millet içün.